TV. Karibu sana ekero tuguchaka engambo ya Getembe kusekero tuguchaka igikaro kia Getembe ase ejumapili yeiga eri tuchigosanga mange ayagendete kwenekigwa koruga iga ase siasa igo. Karibu sana ekero tugusanga eyemo ase yemo no mweshimiwa uyu ikirigiga ase studio na kubwa muntu chukurikereria ayagendete kwenekigwa korua ase chinsemo chiria chia siasa mwish. Karibu sana. Asante sana Ruth. Yes. It's a pleasure kubaga. You're welcome. You're very much welcome. Yes, ekero tugusanga igo ase interest yo manchu murigereria orisiko galia na boku mukwani omatebera kyokoroku as we dive in. Okay. Bankwanire ndabantu bonse banyari bari church n'abantu bari bonse barigerere show ya lero. Je nkoro kwa Billy Nyamongo. Kabale William Billy Nyamongo. Igankorwa kurunyari bari church. Kurunyari bari Kamili. Iboire Kisi Central. Yes. Asakoro kubuna Nyaura. Abuno ngino iboire. No nkinirete naende no nsomere. Alright, karibu sana mheshimiwa na boigo ekero turigaria sensa mo radio etulebothia Radio TV ayo mwancho motegereria orisiko galia kwa igurenga mheshimiwa Billy Nyamongo oikirigiga ase studio ekero ari tayare uchigusanga na into yemo ase yemo kurugaria ase siasa na boigo kurwa ase bunge ya Nyaribari chache ayagendete kwenekigwa anene kurwa ase chinsemo chia siasa. Mheshimiwa, nyuma tutaraswa ase bunge ya Nyaribari chache turakwanira igurye county ya Kisii ase nene. From where you are seated, county ya Kisii yanyorera magendero ali yaga niri konyora anenekero chi campaign chale ko koruni chira chabete chikoliwa nengia tindi expert mona samangana county ya Kisii usetinda because as politics okay county lakini nko jana magendero naro lakini alibuna abantu nkonya ko mrunga dibale lakini tali siasa ndaketako soa serikolia lero gango ntigera bari bakorani bari bakoriyo obokwere ndobo raibo bo governor gose kende go chigoro gabo bakwana mangana ayo lakini ndoje buna usine yandarata tindanya compare na each county chini right aye nsemo kyole ninda mwananchi UDA Jubilee njeta sema ya Jubilee. All right. Yes. All right. And Fred Okengo Matiang'i and Jubilee. All right. Yes. Mheshimiwa watebere nkulibole kirogo kyobo jumba se bunge ya Nyaribari chache. Andake what is this that is inspiring you egero soke kuligie kirogo kiga considering the fact that woniga ndobwata sitting MP ole meremo bado. Yes. Nima don't I sitting MP naro. Yes. And Imuskete. What can I know? Yes. And no, it's a very likable young man. No muntu muyaga se kijana kia. Lakini wana stoko katodifa. Yes. Siasa yaye na politics yaye na chi policy yaye na okole bintu. Right. Wana ibino biyaga dire biraniri Nyaribari chache nyuma. Eliyo na ndobwate chi constituency 9 as a Kisii County. As H9, to school get sense of my magendero. Nyaribari chache na resigete. Right. Magendero tali oro yago. Kabi akoriru ramu anchira no korire bikara kini binge na bia tarakora. Right. Mheshimiwa ndede privilege kwanira igoro yege nteke gusege igoro yege kolegi kyabeteke gokolekana sinsemo cha Kiumbu considering Kiumbu is part of Nyaribari chache. What can you say about Chiburaburu chaba chiko anekiko? Echimono chaba chiko ya talibera nyinge hase mitandao anena hase county ya Kisii na bogensi ya Kenya. Yes, asante sana sidi goli yeli. Yagara no unarenge asoyo mobo olenga se group ya linda wananchi. Right. Na embwate bintu biberenda atebe. Egentega tangani abarai bali bayito bali birogo. Tiga kwa kana our youth osaba abantu bayitaba kechibesa elio bajiko otumeka bobe oji in other words batiga mangana ya agonism ababa go sponsor ngo babolia so wanja kwabo batige bintu bunebyo kyagara egento yakabere tarajo korapa pesi point iyo egento yakabere abana aba baminta abake ababago tumeka na goons
tigakoegwa besa tigakoegwa shilingi 500 tigakoegwa se 1000 oite abantu bamino oitera amanyingo rutamagena oite abantu bamino kurunyari bari chacha abanyari bari bamino having said that nandi tigantume rambi gochiase mapendusi umungwana olio ruseti ko mabwaye yes atuma rambi ase familia yabo na abanyari bari tigatocha moto twanchane tore nto bomo tutigamangana yago nisimu tigatomenye buna abakenya nandi tuli realize una siasa yetogo kora a constitution yeito yetu ancherete run for office na ende netu ancherete poligi chikura andons so ne ba Keumbu ne ba Ibeno ne ba Kiogoro ne ba Kisii Central no bwate right no mo Kenya no mo Gusii poligi chikura andons na Kenya ngimana boigo na bo poligi chikura andons please renda abarayi abaito gagotumia goni sim gatuske constitution right. Asante sana mwishi. Ngo kwa ndregori ya magendro tarakolekana se bunge ya Nyaribari chache. Andake magendro kyali go point out otebenga oyo nde umuheshimiwa janda tarabaka gukora ABCD ase bunge eyo inchengi kwa gulibaga na bongo kora. Bas magendro nabona isiko chakera wo sense manye chipara. Right. Chipara se Nyaribari chache. Tarakora gasinge ya chipara ichi Nyaribari chache. Iso chakera nyo Kisii Central gaiga asenkoru para ne rega ite tari bo baracho ego chega mpaka Nyataro ya ere abantu basumikire mpaka matoko rokoro tunana kibinto biro bobororo bobo etane gari bobo etanyone pikipiye pare iyo para ne re nyoye ya campus cha Nyaura Minyingwa na temeta kwa yarosi lakini au murete kebusa no moram ibane mdoje mnembure gocha gutukabera gatatu okonyora ikabusa gari kiabusa rukororo pare yera ni sharing ichi para ne chinga ko nyanchwa go chinyon nya sancha need attention nyandrama wiso ko yanda nyandrama go chanya guto soke gocha Keumbu para bune chinchwa yanda chi chiro swa go teba mna na bole ti president na ya chire ngo chako chire ya chiro and so on go chako chire na bole ti president lakini umo bungo yo itonero wekara ase kwene ya transport na infrastructure nero gwenda kumanye bintebi the president tali yare go site na mpara kichigo chakarosu mpara kitaligo chakarosu ochi pare chiro bo basinyari bari chache so that ono chi contribute na nyoma binto biri to grow asinyari bari chache produce chilito na fruits vegetable wasama matunda MSC avocado kora chipara chili chimbe chiko nyara weka nyore Keumbu tata for example chiko nyara ko move bana bago chiskuru e bako nyoru chiskuru ko ba chipara chisaligete amari baime bago eta kwa makanyora mna ondo ruarete ko semongi no ondo ruarete akonyara wiki kunya gitari wanga konya ko ba ambulance te wika gari chiko mokonya iwo we need chipare chichiro siguso ke bantu baito ba move wango banyore kane watu waro konya yes. Aside chipara, any other development that you think Mheshimiwa has failed? Failed in that sense ya electrification. Okay. Electrification tera korubu yeso kwa ndabuna nse mabuna na itarero ya koruki bo siere dark tayanchi yopi wiso tara Kenya ngimo ende moranga ogende nyanda ro chinse chinde chirabet ogende kitutu north bagoro south north yo chafeti okore chipare chitaye chirabetoro ono Nyaribari chache umugambyo itokari in the government so murai itokari in the government kera tara kolera mangana ya electrification ndokere nsego sororo ndokere ko na chibasa chira located in the CDF plus chibasa ko World Bank chibwenta ko soa chikora electrification ye wegendo ba chagete ko kuna last mile nkiata ko kolera chita kolentero na boy chiskuru na bonda rente example ya education yeto ya tikaire nyuma
asenyari bali chache. Okay. There's congestion abana baikire ki school okanyara abana bawe karanse ki desk abana basembane textbook nchi sign bali mu mbali enough. Kwa makanyara buna nyore birase bire situation yembe ni matena school chinde ibere satoika cheru chibesa. Lakini most of the schools chanyari bali chache. Okay, anda kionganyo igo kumia mangana ara ororo. Okay, anda school chinde go chia maliba. Okay, anda school chinde go chia masago. Same problem cho nchi saini abana bago tumia se school. Ebiras chingoro chireime kwanyora na kwagenda sibuna kiama bundu chakire biras 8 bia ba completed kali kobeka nyo cablos wana kwanyora na amatobo once pikire ndo anda salary na anda tringire biras bia agacho. There's no proper planning in anything yakorasa education. Mheshimiwa, we've had leaders bakoli chikura bange. They give promises to people abantu baba igena baba achikura, but when ekero so aseviro they don't deliver. Ngikiragero munyali bali akwegenenga, you will be different korwa so koruchi promise yechi na ande no chiko deliver. Why will umunyali bali trust you? Bas umunyali bali nabara why are trust kera concerns yechi na ara igure korwa saba abanyali bali nyeka rongo so ago sema tatume wakanyora abantu bako kolina kibuno kegenderete nyali bali yali bali bone yawo nigwe yagorwa yali bali bono kwanyali bali bagoro ne chingenda no mochera tinga problem ne chingenda no mochera, lakini allow me just to use that example bagorwa na kimwaba no ga ali chinsi cyangombo asende abantu bakana nkimogo koraga mutigete nyali bali ere bunerego magendo ratali ororo bono abantu buna bakomboli usabanta abangu kwa sichima katumi abantu kuru chinsa mo cyangombo babatana nyali bali ere ine totabere critical condition ere ni nabua bago to mego ochana kina kitowa kwa nyali bali abandi bachi as far as saying na ki nyali bali aba murambaro ikia ya muraba nyali bali bachiete ekena kikia garata ngo chakuliye kerweke kya nyali bali chache elinde nkonya nyali bali tali muna mbesa ntagetenje nimbwada besa yanenke ngisainira entagetende tendrena chibasi kya nyali bali chache accountability nero amagendo nyali bali chache ngai chibasi chichiko chi example omuralingo koro ngoko boliga umwako mutanga ni chibasa chiri chikoba located by the national government chibakoroka CDF ngitotali ko ewa ngitotali ko erwe budget a breakdown accountability mwako yo mutanga ni million si billion gato chikasoka this is what I did A B C D umwako kabere chibasa chiasogete kina akorete right ibe tokoroka ngento tokoroka na transparency you talk about transparency. So, you know you can? Yes. When you talk about transparency, accountability, tell you ororo. So ororo, iganko, I will do things different. You go to data, even the beyond people digitalized. Right. Umuntu ndo bwenso data corona ki chiba sija soga te cha CDF chiwa mwako yo tata benya nyo chalenga 2025-2026 ichikoba chito digitalized so that chikworo kibuna na kichiba se chitumegete what was the expenditure what was the timeline kirege ntaka koba clear for everybody to see so corruption ibune yana era inde concerned about elinde kyabana ki tigatobagira abanyari bari kiba yasaba ire kipara cyabo babeko mufuko ose to baye kiba cyabo cyanya gitari go cyamagendero to baye babeko mufuko amagendero to that nyari bari church is development is what I'm going to emphasize and again to kengo to emphasize empowerment of the young people of the old people kina mama empowerment ya vijana yes. Mheshimiwa, in reference to weke kole kiligia kole kandichi nsemo cha kiumbu. We've seen so many leaders okonyoranga apara ya bange batebiru ngamba bwate guns. Wono na eno murai boni as we speak. Yes. Aba sambali ngakwa bekire nsemo bago cha kokonya senseme ya gunism ilikone kinga naye no rendire ekero woko na siasa cha. Yanje sound endete. Na sound endete. You want to confirm nga tubati guns ya bara atigo kolenda. Ekero naturally
timbwa goons yesao kondenda lakini ende ngitoko buna bano baminta abanyaribari abantu baita abakenya ngitoko buna tigatokore tori chikure peacefully tiganto itera amanyinga ne right chikure chingo mupira to chesa buno mupira nya ton targeti akero yo targete tigakondo tamagena akero yo targete yes let's make it peaceful Gonism ya tindia sensama ya gonism I condemn it and I don't support gonism at all and then in the concerned with our young people one of the things I want to do no go come up in a program yoko work with our young people na king kwa ya bare necessary skills chira bakonye for self employment na babana abamura bakogenda chi motorbike they organize in circles chira bakonye gose ba ne project together chiko chira bakonye as a group instead of yoko ngaino ne chibasa chagonism ende gwasaliyo bugima bwao watiga abana bao bano buno you know what tinda tikunya kwata kotra kindi ende watiga abana bao gabo watiga family yao gabo watiga your parents bachandegete na kiki nko request our young people to basa koba board basa koba dragged into amangana agonism nyomuntu kwa chibesa aya kali chibesa icho genda go chigabu kigamangana ayo chigo wita abantu basa ko chikarenta ni fujo mwataina ebacha bacha go chigabu tindi gwaka ebacha uchiabo agenda ebese rwabe kamu ebese nabo kebeko ebese ne yao ebese actually chibese chini cheito cha baba gotumia tini chibese chito babwena tego koragendo babwena korenta ramagendero ba decide kuchikora gente kyao right yes mashimo kwa very political and kwa very vocal in political space asenge nchobona nkuri yole kirogo bana kwa very vocal yes I should rally riscaling nkuri yole kirogo na rally and ningandarata right it's not a one thing day one day time lakini gento kagandarata every day right ningandarata igoro ntwaro chimwishimiwa janda kakutebana balibonsi bagendete ko contest ikiruge kya kyobwe MP nyari bari chache agatebanga ababonsi ebatakire kunganya asinge nchunga nero uri bado usinande nero guchikutikara koba umujumba ase bunge yo. Did you agree with that? No, lakini nje nimusiketa mno mubungo nyari bari chache na nagotebe na nachake kwerendeye na mheshimu is a nice young man lakini ngenja ko bintu byaye telingia ore ana amekuja karabo chagete ko boli chikuleji he was very humble he kind of convinced abanyari bari chache but as soon as agendera ko nyore krogeke na ko divert chibasa chanyari bari chache to different directions na no komade na karo monta wa the power really corrupts absolutely right bono corruption yeye igago chotwara matara ugete towards other leaders tadi gutwara maskania sabantu bande so mbako chaya mbaka balia bataka ba muakerete chikura ochira as far as what abanya toli musacha yani tokoro 500 kwa as a handout sabantu atiwe sio mwanaume bone kina kile ntukeko tutamina ntoko baro mwanaume gose kwani watu maskini sio wanaume unaelewa let me make that point okay so maskini nao ni wanaume good leadership obora yubuya na kiegente kanene na bora tware chibese icho twarorera matuka manga situasome bari twasomira mangana a political science na siasa ya Kenya bese chinchiriwo chikoira it's a short term thing very long term ni lazima tuheshimiane bila mimi na mheshimiwa na mheshimiwa Said mimi na mheshimu kama mbunge wa Nyaribari chache lakini vile anafanya siasa yake kwa sababu nao kwa kuendea siasa yae ya matharau ndio spendi right yes asante sana mheshimiwa santo mwanchumu tegereri na bega santo mwanchumu ligereria aso kwenda gutobwatia na bega soko ene kinga na yengo sangole na into ase igeiga engambo ya getembe mheshimiwa kuna concern hapa umuntu naro kubolinga ekirokuligia ekirogo ky'obujumba ase bunge ya Nyaribari chache so far ebintu mbiro kwabere ko gukora ebintu mbiro kwa gukorera abananchi be bunge ya Nyaribari chache
especially bone kirogendrete abantu bane ngutaka bare na kwara kore bintu rande kwande skali kwa liginyore hon gose trumpet gwaka koro kibuda nango koro le bintu ya yankora konya ndabantu iro kama ngane education ende number 1. Yes. Abantu mbamanyete bali nkora na support ya samangane education. Ngutaka nage kora privately tintageti gwetangasa. Bali konya mbamanyete na onde bwensi on approach iri so tagete musaada gete sinkonyara ngokonya andi. Na ebintu binde mbiro ntagete korose mipango yo gokonya abanyari bari chache as soon as ngonyora kibesa kiri kya CDF cyanyari bari chache to cyuna bono nima tena asinyari bari chache amangana bursaries terigo ikera kiro mwana abantu abanafunzi bonse ba nyari bari chache gokonyora they are those who are from the poor of the poorest mbali konyora besa kiri na abana bali na babwate disabilities na ara etire na meet some in homes they don't support teyo ni chibasanchire chiko allocated from the center from the national government chi abana babwate disability so ebintu bunebyo ndoche buna those are some of the things I will want to emphasize as amangana education inyabegete priority in my insego go chaime. Right. Yeah. Meshipua, let's usito tebe waniga kwa bere umubunge bwe nyari bari chache. Yes. And speaking of accountability ninjira chiba sichaba na inchi chiko tumeka. Right. Kriteria kya yora chiko tumeka eliko ene kinga at least accountability ngorole kanire especially as chiba sicho na boigo projects. Okay. As a chichi projects I think ino chana anko korega ntukekoro kubuna community participation. Right. As nyari bari chache nchiro 6 wards. Ilanko ngotekia committee korukire ward ekonga priorities. What are the priorities in each ward kiara te koba truna priority as a kiogoro nere koba the same as gose baracho gose veno. So I will work with the priorities from each ward manye kuruondole na kinko bangara kini by and large ebintu mbiro as a plan, as a good plan. Yes. A planner okoligeli especially essence amaye chipara umanya na ki produce chiko produced. I need to address a question ye chipara so that mapata ali abantu bakonyora kurwa semegondo yabo emuvu bwango chiasi chichiro chindagara chite chiro fresh nchisaleka go wekanga address chipara chibwango so that ebintu ebyonse bimove abana bali baguchi school banyona chipara chirinjire possible they go to school abago chinyagitali mnanate abalende chipara chinchikonya abantu ko ba move to the hospital ambulances and so on ebina binkora emphasize but mnanago tebi I will kind of do prioritization from what recommendation I got from the community community participation what they say getakeire gokorwa as a kire ward gento kikereka nene e ward gete tagete na inche manya kubekera ni bich paroro as a priority of my own. Right. Within 100 days chiparechi na chibekire in order. Yes. All right. Mheshimiwa, speaking of gunism navasai. Yes. Abange it's sayinga abasa abange eba ko involved in gunism asengenje bari idol. Yes. Batabwati kintu bagokora. Hayebono oyise ko mujumbe. What plan do you have for them elkwene kinga basambali ko chikoba idol egentonkero bara chikokora elkwene kinga ebintombero bago chibetanga na bira bikuru ase anene asamagimabo. Actually na mention a point ina ende na naki abasaba baito bakonyora usabale idol na kwabeka. Yes. Tigango tuligie nchara yo ko ba organize to baligal self help projects so that bageta in groups never na something as simple as snitching ko bago tuga. Right. An example they organize as a group whatever they want to do support such kind of money nchila available ko as CDF and these young people could be na bago konyo asenjera bune yo na bande na boko ba chakera training centers or say technical schools they can train abana boko train abande na barancho yutaita ko take mechanics electricity electrician or say plumbers so that after ba college training age
they can always self-employ. Right. Yeah. Asante sana. Ndoche concern yende neregeiga. Yes. Nara gotebanga. In case we trust you, toko elibageli buna omujumbe bwe bunge ya Nyaribali Church. Omanyire kurwa tebirenga. Is there a program obegete nsemo ilikoyene kinga abasaba tabwati emirimo ukonyorera bali chigasi nonya Middle East? I think ukwanira chigasi says koyense. Okay, then as chigasi cha Middle East tigandara range ndakole positive criticism. Right. Kiagara umubungo rona na promise ibintu bnebyo. A lot of our young people, they lost a lot of money. Baka bono tare krania a promise you. You're concerned, yes, they are disappointed with him. He didn't even make any effort to go back and achieve. I don't know circumstances. Bakagenda for medical, bakagenda for passports, but they did movement. Abandi bakaoni chingoko, abandi bakaoni amarimo, abandi bakaoni chiombe, abandi bakakole ibintu bingi. So if I'm going to do again to make sure I'm doing again to kirapen, and again to kirabe tinda tinchikonga ina bantu elinde nchiko basarelirieta. Lakini iga Kenya nyane tu isikwebanga na young people. Kiare priority yanero asenkoro yanenta ituko konya yantukekoro kubuna youth empowerment. Right. Isa kubanga with youth empowerment napoto konyora chigasiri bagali chikoligia abantu ukwira abantu isiko ni bageri kolira toke tindiko kana napoto kubakonya bagende nya toko nyara napoto kubakonya lakini tuwe kabanyana tigango tuwe bange ntobwate more chances iga to home turakonya these young people turakore kind of youth empowerment ribaga toko chaka kubagera abantu gose siringi 1000 gose siringa 500 shillings mpaka bachekere mpaka 5k kango torole na kiturakonya abana bnaba young people mba kweba leader linyandri yakora chi project chiko cha kubakonya koboko bayebese yana akore research bantu many of these young people wawe wakina mama wawe awa vijana after 1 week hiyo 5k wanapata ama 1k wanapata tori kanyora babu after 1 week hiyo ya erire ekwiruruka yes. All right. What about small scale trader abanya biashara bali abakaba bwate ebiashara bikebike? Is there way urachiko bayimukiri kwene kinga ase biashara bya busaso bwoncho lyo bwabona barabo babwata we yuko yimokerera yo? Yes, ase biashara bike na bio is part of my plan. Right. You know, especially samangana yoko move products koru the farms koru emegondo wocha usenke umbu sase ese chirere ko babyekara abanyabias yani abalemi abanyabiasara bakwebanga bachama as a group. Right. Nyano boyo bare koewa konya konde once bare konyora ko babyekara uko bakonya bune group ko bwa njenkoe shilingi 5,000 wase shilingi 1,000 as an individual. Chirigo wakonya as such na tuisoko bakonya as a group and I believe in that. Right. Wakonya abantu in a group babu ate target get babu ate objectives get. Yes. Ntobwate boda riders. Is there a way urachiko ba empower na barabu kwene kinga no nyene bako korobo ncholi obwa boda at least watu walege ntoke ko ba boost as a igasi ya waora? Yes, mono aba bange wasaba bange bare na boda are very intelligent people. Yes. To ba underestimate. I will meet with them. To bange na bara ngwaki with them. Tore usine chisako togo chaka. Buna batagete titarinje ngocha kwa nanji ko ba impose on what they want. Yes. Ngukwana na bara I engage them. They suggest what they want to be done. Right. And that's what I'm going to work with them as long as it's a positive thing. Kinege ntokera abakonye na bongo colleagues na barabu na nye nire ndigi mna bongo na iga jano monto na ara tade chinse chiangumbu na bongo wale mesaada kurwa chi barafiki bane chi organization sima ete chinyinga na bongo ligie mesaada lende ekonye chi group chiro mo chabune group
ekonye abantu abakebu nabo. Right. Yes. Asante sana mwish mwanchumo ligirina bigo mwanchumo tegereri ekero nduchinga chi SMS chawe ekero ngurigiria gari ya sensemo SMS mwish abantu mbalegeiga babiri bago tubwatia na kulika chujumbe chabo wetera ase namba iri gari ya screen yakurukunga Joshua Masaka kurobo baracho nyari bari chache ase chipara niga gotebanga nigerebia chipara chinyare ko bachikuligirirwa eriko ene kibuna abana inchi mbaliko gendera uchandika asabire kagotebabuna bilitosha lakini yote birenga oisigo swase kirugo igentegetangani urachikuba konya no kuligereria chipara eriko ene kinga ngoete kachire enene aso bonchuli wabo Getembe FM oyonere evangelist Dennis Mugire kurwa ikonge agotebanga no arime iyo muroburio kuniga agotebanga asante sana singinchiga singia right eyo ne compliment yaye agendrete gututumira guchagaiga ase studio oyo niga akorukunga Tiberius agotebanga bilitosha asante sana Getembe TV asengencho yemerememia right asante sana aye no muntu myakegima oyo akorukunga kironguriria gari sinsemo cha YouTube ya kurukunga Winnie agotaba bilitosha Nyakundi hatika agotaba watching kuruchinsemo cha Even Award oya agotebanga Honorable Fred Atika Billy Nyamongo tosha asante sana abo negatia babiri bagoswa ase umuroberio ase litukuri rero kurinde nara okuboliri swali tatebetinga ngakia kurukuna ndenga ya kurukuru agotabanga mwishimiwa. How many people did you help to go to America? Anene oisegoso asekirugo. How many people will you help? Oibainde alright by in America oisegoso asekirugo. Yani that's just a general question. Na go correspond in case. Okay, so abantu nara akonyira abantu uchi America. Yes. Na ende nara ausiri nyo bali bandi kakitwa wadi green card. Nara ausiri abandi asensema ya America bacha bamenya mwane. Na no mbone karonga nyora talinche ngo decide ngo kugenda America ne aba America embassy ko bakoire visa nje nabongo go advice what to do nyego sego chikoyenda kugenda no mwanafunzi and so on right namanya go gutikira aba America abanyene nabo kwendo obaboli visa bago kwana bongo genderera go konya nigo tingo ta nambalenga ngo cha konya ngo mbalenga baranyole visa nabo abungo konya right so tindi monto mobe karo monta atake toko konya kugenda ngumbu usabu ata max saine yani mata bantu mbale bakora mboli na meshimiwa ntake to ngende school America wachi kumuboli grade cube ate pole onte bindi onalende uranyora na D iteli wanjeru ase school urende gari to cha no bakong ibo ntoko cha ndawo mubuna mweshimiwa wali wangira gonkonya yare ganto giago itane ne grade yao lakini ko wate good grade oetete au nabongo kworo kina na kyo apply binterere bikire gante ko ba applied online nabo apply koro kwanyolera marubao ogende embassy oboliri bagali okogenda America ba wanchera abona nko bwatera. Alright. Asante sana 0702666669 0716111177 nero inamba yetu esimi uchagega se studio nabogo twakere simi nabogo naboko gendera guturikira ujumbe yago onye koreneri boli gocha somweshimiwa uyitorenerega ase studio eriko nakie ango koiraneriale na kubwa mono onye kore no commenta nabogo lika ujumbe yage nyenge gochagega se studio wetera ase nambe yuanene erega bo ase screen yago eriko nakia ngosanga tole naye eyemo ase yemo kurugaiga Getembe TV Getembe Radio. Hello Getembe. Yes. Getembe TV, Getembe Radio. Okoranga esimi yaye nigo ntaramo igobya gose nigo ntaraba inko mubwata asenchira ereyo bwikirano eriko ene kinga nkoigwana na tole tinaba ingo ko bwata bya korende tubasa kukumya esengenchonga simu zako ntazipokea. Getembe TV, Getembe Radio. Hello Getembe TV, Getembe Radio. Right.
ekero ndoche technician chigendrete konchekeria amaliogi galia ara gotebanga elo getembe FM ni Freda Tika oya gotebanga ni kundani Billy Nyamongo tosha. Asante sana kolende nigo abwateri bolinga Mheshimiwa Oisogosoa asekiro. We have needy students korwa sevinyorine nchiraki orachigo konya aboro kiwaba erikoene kingana barabwa ngogenda bali na masomabo anene bali bakorwa asichinga chintaka. Bas elili swali ligi ya asante sana Tika. Yes. Iwanko make sure na chibasa chiri chikoro kubuna jibasaris. Kiro abanafunzi roka ribarueta seme chimetaka. Yes. Banyore chibasa icho. Tindigo chiko takamna abantu bali bakora office ya CDF nabo bago determining okanyora chibesa nabo bako abasani babo kwanyora na bantu bali in need of money. Yes. Mbali kanyora besa igongo chiko connection ango set up a committee ya kile ward a committee yana ere go decide involve a chief a chief na totebe abatuleti osabantu ko area iyo ba decide na kina bakorige na kingurueta sarwete. Right. Bas edina manya ko rwende chi basaris chagenda to the right people. Bali the poor of the poorest. Yani bali abataka kabisa na bali batali kwenyara na amuna na kweresa na abana bali with the disability ambao wachiwezi na bara wasaidike. Right. Sio ati ni wale watu matajiri tu na ni wale wanajua watu yani bali bamanya na tena abanene bali bamanya tena njeni manyeto maneno CDF baseni manyeto mobunge na bubabo kabakanyora chibasiri chikwenda ko konyo kiro muntu equally tubenda njengo chiko treat abantu equal once p abago toka se nyali bali chache chi ward chons isanonemo. Right. Equally, yes. 0702666669 nero inamba yetu 0716111177 nero inamba yetu gucha asegeiga ase studio na bogutwa kirisimi ekerondo chenga nigo amaligia na beriga korenganana elikoenekia ngosangole 92 am aseyemo guchaga iga ase studio. Getembe TV, Getembe Radio. Hello. Hello, Getembe TV. Yes, karibu sana. Oya kurunga Alex Kernyateni kurugesere mwisho warami. Yes. Na bali kire abo na rodi njero muchumba kwa no mheshimiwa. Yes. Na ndo era ziriso bonyaura. Oh no njiri swali ya nene. Yes. Mheshimiwa arasira mangana aba yekera bashimiwa watu abanalira. Umuntu nabagoza buno mheshimiwa cyo ikaranzanze warereso obera abaginaime. Oligiye kura buyake. Lakini toko mwekero unande batonjokera. Like now mbale batete nganje nankwere chikura abana bakubeka iziko abana baino bagupimira uniform bonus. Right. Abana baino mbago tatete bakubeka izikuru tuje school. Lakini wekera boniga ikingi anya gokorekana. Right. Towo zamwe moye chipara. Para na reform MP achage to mheshimiwa tongi achage tari ya liga yango nya sere gute nyandrema. Te karende mbio raga te banyagutari ngandi motange ti ntatabugetie kuteje ntatabugetie pare je monge kura. Wo kaboni ya pare ya nya gokoraki ya nya gokuno. Right. Aga de minyingu aga te ba wa witindu wani ya pare kuru minyingu akando tamba. Ikanye bekerana. Right. Tanya kwenye kalani. Wana yekire ngantwe etogo ikera machere ntunturiko lakini wana yekire ngomachero yiga none chipare chitabige to mubuko woko moikera agateye para ya no mubuko omonta gweri ndi kantu tora ngaini tomanya ngayi amagendrale ngaina yakuru ngitutakere tokolo iga bono mo special nga kogirango Silvana Jusura rose chipare president ekerego chatigo chakuigora pare ago chocha atarigo chocha kolonje era go chakugure para ya bire komburi. Right. Dige ri mheshimiwa chaga tinyakundi chipara rose ri alirana omheshimiwa nyali bali chaje nero kwikala chipare committee nero mata ngibaje lakini nyali bali chaje sinzi akasoya la mitejo none yemo twaro ri nyali bali chaje. Asante sana. So nje nango te mheshimiwa tibaikera bakwana mangana maya kera kwika magendero abantu bakembuna. Right.
so tiatokore egento umwana injaga benefit egente kenu jaso umwana injo mutaka epara no amario gagochera no etundu bali no esukuru ngoroire karwarire nturiko mwimukeri gunia egari gocha baka gesona so mangana kora sana maera chindende liswali yana ne jaso mweshimiwa na era so konyira abantu abangi guchi America right ora etire saronda adia gokorigie kuruma etugochaga ko nyomba litanga ni turiko genda ichiko litanga ni gukora ataka kuri nyomba abantu banyomba bagatebi bako igwa ngabono ndagutwa kirekiranya genda mutu so unere ndire nga akorire jali bari cyane no cyake kurugo nyansira oje bakamade masongo sante sante ndire nga akorire sante Getembe TV Getembe Radio a reverse call request if you accept it Getembe TV Getembe Radio abuna baito ko bagwa kesimi bonsi ni goto ko baremereria nabo igo twanyara ko baitaberana iliko ene kinga ntoramo a 20 ase obwamo Getembe TV Getembe Radio hello yes Getembe hello yes karibu sana baba hello yes karibu sana hello karibu sana hello inko iwete ayo moralie bago te batongaine trabajo ligitikura bona toba damna bona chana le tiro motere tualire ntubona ne twaro ali abo bande igaya no mochero taite right asante sana uyu agotebanga erekanyo liro mochere ni gari buya mangana nde case badai kolende kawichanyo liro mochere akoli alright asante sana ndocho na kisimi nyinge kigenda tagocha anda kesimi yo mwelio kigima Getembe TV Getembe Radio hello Getembe karibu sana bago te bato bona tende right okoranga network ya Nigerembe Getembe TV waire bya karibu sana waigire kinsa moche ikonge wabwatiro mwingirisi Dennis Mugira ikonge ambuyatole yes totagara tagiye sono mwegenwa asante sana ono nale koteba maite bona saba shimiwa maite sana bashimiwa bange bagoja bangainire ogonya ole bago ikamatanga wanyoro mushimi wote ne note anga abana abatibu na chintakana ninte ne namo na baro bakonya baka ne tamweyamo warole yes ono yamanya go ikera ono no gwaka na gwata kwabe kita bakabara ya bekero gote makubaliro te nendo muraingu akwane ta bana bangu bakonya kwale na kibono to na kirendo ko bakonya kwa omana gote na kora ya ningo te all right ena bi wana bacha bako na right Getembe TV Getembe Radio Getembe TV wana ndio studio Bairibia karibu sana itabire bien ila kintu mwana mtomo zimwa kubolira ngayo wake simikomeru itangani kwa bwatiro munyirira ndani ryo soro umuguru kejo kaunti inkaeri nyameruo gaende jagina kubuli muzimu uye mpega yes kweli na kitu la tuale akamana yele sida mayanga na cyo kora boyo alright asante atengenjo mwana minto abekimiwa bange babe bagutumaina bata banga kora bareke omwali raba yali kura muri gukora abo bare iwo baguja bebe ne bakora ringenjeyu bona ibyo kumwe mwana minto twabanarire ikyabo ngende baje bakora rojo muzimu wojo kwana buyanga kwa ndi ntugete nje bakora keneke omwali yato kusibuka tako moye kura umuzimu wojo anda pijo kwa kuri ndi yae right bona nje nayo kwana ye asike yitu abanalire na baro de bato de ko bai kura right ntubona rito kumero gotozera tuali sabu ya rakere ndio yote bato kore mama mbota hiyo ito kumero bubuko mato kulia tu akone sabu sante
Right, mheshimiwa nkagetenga no nkora ikiri mweli bwa suku bwata chisimi. Ebiro biko nganchira nande ningendere kubwata kunde bitanganchira ti manchumurigire na bongo saba okwabira. Litangani mheshimiwa nkikiragere abantu bakwigena. Nakubolira itangani nande ndochenga energy digene tekuna kwirora nkikiragere abantu bakwigene bakwechikora because abaraya bange babiri bakubakwanda they don't deliver. Ona abantu baitorende okorera omane mboli na bagotaka bae guchianda utsusu bae guchibesa kwanyora buna abashimiwa bali ba spend chi million kata so as a campaign kwanyora buna engo kwana engo speculate medicine omane lakini abo koigwa bange bagoteba kwanyora buna ba achire debt onde goso nyore pole mobua yakaoneti gose loni agasabete chibase chibone chiagera buna umweshimiwa oyo nyore kara achire imo ochikoriye nchera yokora akana chibase icho nyuma ataracha gokonya abantu ende nabantu baitu nentu tigakonara engenje yo mogotana yokunya kobagero chibesa tiga nyana abatebi namagendo ronda itiko barentera nabono nanje plan yane no korenta magendo ramanyene development yani maendeleo na empowerment enyaribari chache ibina binta gete korenta so ngari bagelio inkore binte ebyo engo chaka immediately the first 100 days okanyara na akodire binto na promise lakini nyamogo ntika na mutagete bagere chibesa mpaka chibesa muntu naboli question igoro ye na inkina akorire tinda akora gusekuru rogoro mpaka arali nche manyana igatindi bona igatindi mobunge mobungo yoro ya na lebo kwa kale bintu ebyo kera chibasa cyanyari bari cyache na rogo control na kikeko gara ko ligia okora bona yakarongo so ntagete ko genda ndo na chibasa cyanyari bari cyache accountability nero na kichi transparency nero na kichibasa kirichigo tumeka elinde nchi direct chikore the right thing. Right, asante sana. Naro kwa na igoro ya paragetere ere incomplete iyo mwisho kuri nyandere mana ende nanye kwa na gocha nyagutema gasoka gocha akeumbu nyoro mweshimiwa shaire naye kwa nete 2 days ago. Right, so ne promise jago nyagukwana na president has accepted president na charu chibesa lakini talia mangana ntuta itakora egasi gokorekana chipara cyanyari bari ne kinyinge buna kwegure abatali ncha nabatebi barange iri chipara kinyinge cya promise ru kitara akora rugasi ende yonse ekina kinda itaso ime nchie priority ndana chipari kinda tongi atigere nchara buna chipari cya rosiru n'abantu baito ko move bale mazao yao kutoka shambani kwenda mjini asibikoni ebina binta itakokora. Right, asante sana mheshimiwa ndoche nonyana bonigo ebiro bigendrete gutuminyokia kigima kolinde nara okurukunga mugambi agotebanga Elogetembe TV pongezi sana mwesh tuko pamoja oya kurukunga mugambi kuruchinsemo kiri kya Birungo asante sana mugambi Aigetembe TV haya mpasifika kuruchinsemo chenyaura agotebanga Billy Tosha asante sana Pasifika asenge nchonga naye you are there nara okurukunga Wycliffe agotebanga Professor Wycliffe agoteba I'm watching you live kurwa chinsemo tatetia sa kuwatch kuru but agotebanga is watching us live asante sana nara agotebanga nigo akurukunga Pastor Ayora agotebanga I'm watching live agotebanga Billy Tosha asante sana asenge nchonigo mugendrete kobarro nara akurukunga Steven agotebanga I'm watching live kurwa chinsemo kiri kya Kyogoro asante sana agotebanga mheshimiwa Tosha otebirenga mheshimiwa Janda nigo alright asante sana senge nchonga na you are there kolende otebirenga Billy Tosha ase ekerogekyo kyobo jumbe ase bungeyo mheshimiwa ekero ndo chinga nigo ebiro bigendete gutumyo kikigima anda kekero toro chigo ikomwelio ase litukulia lero chumurigereria ogendete gwaka esimiga timaitinga senge nchonga ebiro nigo bya mnyokirikigima timaitinga ni tingo cha kunyara kubwata esimyago kolende talimangana no turamo mheshimiwa nteto kwanira umunyali bali chache olisiko galia omusabe kura yago nabo igo omu assurance ngaise gukwegena na akwelibaga nabo kumuikerania magendero ase bungeyo. Okay, nyuma antara kwana na igenta kamongaro na ari kora kwana abande nabo barabe na mbaye gubu ya wiruka bali bakwa igwa mochere
na tete ko emphasize rende njeno omwana ino karo mwato tumire go chisiko gali go seko soma go seko ligererie binto we katoba tebyo bumaene true omachero yo mokonyora igo machero yo okorukorwa as relief food went ko ganda towards refugees no machero yo igo bekire concentration ya conservatives chirichiko kwa yo mekyo omenyenga kientambe to basa ko hosareka ni chingende icho ono mochero yo naboko nyorira yaro naboko nyori mambi akini weka tuwani abantu baitu no mochero ya the end of asemi yake konyago changu choro renta cancer go weka mbatebi ushora nyugwere banyugwere lakini jena bongo batebi obumaene kyanjoro omwana ino nyango ko mochere jobuna na akina soba gusi nyango ko mochere wese chingende kali ngoko bungere eguni nako akoira tingo charire tora ikaransanka umachero yuye kune chingende toliamo na injoro renko nyoli nkingo koera ayo chikoli ayo weka mwao nyora bachi bonsi bachi bonsi rende tingo yenda toka na nyoye nyombe ndeye ya moibere isatu ora aliyo machero line chingende buno mugambi abantu baro no machero yo no muya na kiayo rakoro abantu ne chigunini bagenda gucyari mwabo mkwanya konyo test bigo abantu bayito mwarigerere buya lakini kwa machera kali kwa machera kali lakini nando wikamba tebi umahene egendo ya kabere kora egwebe asanero ebe sane yao nyerie lakini hoteli ragera lakini kura yao yebeka samagendero right aseri swali kwa mbolilio moiso abanyali bali chache nimba nchete mu SP korwa birongo abasani bane mule korugo toche gocha toche tukatoyanda nyoke umbu tugenda keumbu imba nchete mwensi ibeno nimba nchete bobaracho Kisi Central tumale gocha Kiogoro mwensi nimba nchete ne rule ko bakorere gasi na karongo ne rule munanko korande gasi yeye tindi ko bangaina go sinchi ko babuna abo bande mwate ababa chire babangainire go se para nchikoliri go se binto biro ba promise timpikoliri inchenko baboli monteme morore mune gasi ane ko genda rinde ko kudena banko kale miaka 5 morore na mogorana kai binto biri atebe to kolire gatomamente miaka ende ye tinda akora mo kondo siorende so lakini ninyegene tena ntaite ko bakorere gasi ninyeruete nerure kabisa nkorera abanyari bari chache ntaite ko cinci nyari bari chache ira na nyari bari chache eri yakare eri tuamanyete yanya chae nyari bari chache eri yo manga eri yarenge ko lead ase Kisi County nyari bari chache was always the first nere yainge ntangani inero nyari bari chache ntaite kwirani ebwata magendero ebwata maskani gonese mwetayo abantu baskaine omore emborororo inero nyari bari chache ntaite korenta bunanje omwana ino right kumuranche na abasabire kura yeino kure yeino ngo basaba entagete ko bakorere gasi tali nje tali mondo ntagete ko sebesa ina ntagete mpakonya tokore gasi amo to chinchi nyari bari yeito asante sana mheshimiwa asenge nchukwanyorire chinga kinagochana gosanga na Getembe TV na bigo Getembe Radio kuri nandenga kiende ntukurangeri elio ogendere gotwerera mange ayo kwabire ko gukora nabo igo ubangite gukorera abantu bago bebunge ya nyari bari chache nataka gutanga Getembe TV right sure wana tiga ngakere umurali Ruth na Getembe TV as such asante sana soko kondeza se studio no sa soko ntagerera lero gocha se studio ino na gokire sana kwa bana ino studio ngiya mu wate gaiga right asante sana na ende ngakiende murata kengicha go senda aboli kwa please anchangiche ngosoli na inu mangana na mange mbwata nyari bari chache asante sana right asante sana mheshimiwa asenge nchonga waikire gaiga kolende ekera to guchukura go support Dr. Fred Matiang'i yes yes ngo supporting the Dr. Fred Matiang'i ande ngobolia bagusiba minto bonsi na abanyari bari chache
2SP tigatobe nyuma ya Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i kamuranje n'umwana ito ewa igo kuma support sengencho no mwana ito gosoroche na barabo murayumi ya sensi ya Kenya. Why do you support him? Bas Fred Matiang'i, it's clear kilo muntu ntumanyete what he can do kera twamurigerera city ministry yao. No, he can do things, he can fix things. No muntu or principled na ende no muntu or very fair as egasi and once akora kairuegas, he will do it as his best. Na ende is a man I admire so much, maybe tamanyete but is somebody I admire. Na ende to similar characters and the way of doing things ni very strict asinjironga kale bintu byane nyentagete bintu bigenda right intagete bikore bigenda right nabono nyene chipara tabane para gete akorosu gutali ngo tomo umuntu kurwa bisiana chiko check enko genda nchibwe ko manyane mpake pare lichikorana pare linja correctly kire ndombu yakeren efficiency nero sina erami ba umurabo saigane n'umucanga Asante sana mheshimiwa, we will invite you again ili tugendere gusanga mange ayagendete kwenekiwa kurugalia ase chinsa mu siasa ayo mwancho murigire nawe go mwancho mwategari. Tunashukuru sana sengencho kwa beire na itwe ase egikaro kya Getembe ase litukulia rero kulinda se ketari Getambe amangana maya ase nchiro yo wekerano wekiunga chinsenye igotoba sagusukale gendera kurigereria Getembe TV nabo go gendera kwegokeria emeroberio ao ekero tugendete gukogokia kurugiga ase studio bali bonse twabwaterana kwene kigikaro kya beire successful. Tunashukuru sana nabo igo tugendere kubwaterana Getambe nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto gendera kurigereria Getembe TV. Ne nubatekorera kundi wensi ebenkulie kwemekutano okorere kugukwa kulie gukwinyuria gusemera igende yonsi oraganie erariwe mono Getembe FM your station nero eridiuka eyubwate siginenti ndi nabo igo ensera kirege tangaza munentwe asirigulira mabuko twakirisi migwetera senamba 014356